Posachedwapa tikupasirani zimene anayankhula Vice President wa chipani cha Afford kumpoto pamene chipanichi chimachitisa msonkhano wake kumeneku. Ndipo alendo olemekezeka adali a president a chipanichi Enoch Chihana. Ndipo padakali pano tikupasireni zimene anayankhula Timothy Mtambo. Afford Mtawi Nyengo Akabariro Kakwana Nuwana Rori Chindi kwa President wa Alliance for Democracy imwe muri mwana wa nsimbi ya moto, the liberator of this country, Chakufwa Chihana. Ngakare pamene Chakufwa kugona enafe tikamaona timamva chisoni, koma tikudziwa nthawi kubwera pamene Afford irowe mboma ndikuonesa dziko la Malawi kuti my heroes akuyenera kupasidwa ulemu. Nchindi kuma deputy party chairman tinawa Chipeta mulipano, Comrade Morris Muntali mulipano, ma secretary general, ma deputy Antambazare and Comrade Tauro. Pano tiriso the national organizing secretary mwana wa Mzimba Kambako Nelson Mataya Nyirenda, to a director of women Mayatu Timakunyadiran Uremwano. Pano director of youth Muripano Adoi speech yabwino Uremwano. Director of political affairs, campaign director Tiriso Ndimsunga Chuma atiji achipancha Afford Uremwano Mayatu. Amene angasokoneze ndalama mukumuona mmene kuonekera onse ku office ku Afford tili pansi pa chief of staff amene amaona ma program achiume amene mnali the national secretary general achipancha Afford, director of legal affairs mulipano, onse ma members ya neki. Koma uremu wa ukuru kwa mbili ndipereke kwa mafumu atu. Mafumu yitu tikumuongani ndikuyangura pano saiware the regional chairman tikamanena chipani chiri mmanja mwa regional chairman, tikamanena chipani chiri mmanja mwa district chairman. Koma uremu womaliza ndipereke kwa Malawi eni ache ya dziko. Akuru nipa ndongo hilo. Perekani wakuru perekani. Vina Malawi, vina mpoto, dongo na korapano ndaku Malawi. Dongo ili ndaku mpoto. Sono ine ni zapano na utenga kubina Malawi na kubina mpoto. Titerezane, tipurikane. Ife ngati Malawi taka tunamizana nthawi ya itali kwa mbiri. Nthawi ya mbiri andu ambiri akabwera kuzawo mbora zikori mwatenga ngati zisiru.
mumazindikira poka poka muntu akamwalira pamene mati uyu anali doro. Timatamanga kupita kunkatabe Mother's Day kukapereka uremu kwa antu oti anamwalira. Tauzina timanyoza aso muntu oti anamwalira anamenera nkondo ziko rino. Chisanzo chimodzi ndi chakufwa Tom Chihana. Kukapereka uremu kwa antu oti anamwalira. Tauzina timanyoza aso muntu oti anamwalira anamenera nkondo ziko rino. Chisanzo chimodzi ndi chakufwa Tom Chihana. Chakufwa anamera nkondo kuno ku Malawi. Koma mpaka na pano timamtenga ngati muntu wopanda pake. Pamene pagona chakufwa ndipo mvesa chisoni ya Malawi. Ziko rino sizalongosoka poka poka tilemekeze antu amene anamenyera nkondo ziko rino. Chimene ndinganene pano ndi ichi. Ine kwa nthawi ndi nthawi wina afuna asafune ndizayima pa chilungamo. Wina afuna asafune ndizafera ziko la Malawi ili. Then ndifuna ndikuuzeni izi. Last week a president achiyana amachokera kumaliro. Antu ena opotoka maganizo anapanga attack ya president. Ndi anakapwanya gari moto ya comrade ya Citizens for Transformation. Mwina maganiza kuti ndilimomo. Koma ndifuna ndikuuzeni izi. Zimene kumatumana na siwa amene wakutumani. Koma ndikufuna ndinene izi. Kuno ku Malawi kuzaka mavuto ambiri kwambiri mkapanga target antu ngati ifeyo. Antu mutuma antuno simuzapurumuka iyayi. Mwina muta kumaganiza kuti aza kumane nazo ndi anyamata okao. Koma inuyo amene mwatuma antu muzaka mwafurara muzaononga mtundu yanu paka na kare. Tisiye kumasewere sana. Siko rino Amalawi akuvutika. Mavuto amene tikumana nao kuno ku Malawi ndi ambiri. Ine singabwere pano kuna mizani ya Malawi. Kunena kuti mavuto amene wayamba lero. Mavuto awanda kare. 1979 ndi pamene chuma cha ziko la Malawi chinaamba kusokonekera. History kungoti ana atu sitikuwaphunzitsa zinthu za nzeru. Kuti aziziwa kuti ziko laenda bwanji kuchokera paka muzu, Bakiri, Joyce Banda, Bingu wa Mtarika, Peter Mtarika, kapena kufika sopa Lazarus Chakwera. Ana atu sitikuwauza chilungamo. Tamvana. Now, ziko la Malawi mafuto tili nao. We are not producing. Situkupanga produce. Ngatukupanga produce. You cannot expand the economy. Wanivesesa. Ngatukupanga produce. You cannot export. Kunja. Sunga kare ndi ndalama za kunja. Kuno ku Malawi mafuto atu ndi achuma. Mafuto achuma cannot be solved by political solutions. Tamvana? Mafuto achuma will be solved by economic solutions. Aliyense pano agwire ntchito kuti tisinde Malawi. Tikufunika usogoleli umene ungaonesese kuti achinyamata amene tili ambiri mziko rino tigwire ntchito tipasidwe mpata tigwire ntchito yosinta ziko rino.
kupempa tikanena kuti tiendele soma pempa sizititandiza iyayi. Amalawi tiye ntigwirane manja tifere ziko lino. Pano tabwera ndina mwali ife achipani cha Ford tima invesesa demokrasi kuposa wina aliyense chifukwa ngini imeneyi tinabweresa ndife. Tambana ine ndinapanga chisankho choti ndigwire chinto ndi Alliance for Democracy pachifukwa mwini Chizimba ndi amene amaziwa kuti nyangayi kuti iyende Chizimba timachitere. Now afford ndi mwini wache wa Chizimba cha demokrasi. Tikafuna chitukuko tiyeni tiyang'ane maso kwa Afford, tiyang'ane maso kwa Comrade Enoch Kamzingeni Chihana. Tikumvana achinyamata, tikumvana ife zimene tukupanga nzomanga Malawi sitipita tsogolo ngati sitikugwirizana. Tamvana ndinene pano mosaopa mosapyatira kuno kumpoto pena paliponse panali Afford. Sichonje makoro athu amadalira Afford. Tawi imeneyo tinaona titukuko tomveka kuno kumpoto. Central Hospital, Auction Floor, Mzuzu University, chifukwa choti Afford inali yokungana yogwirizana kumenyera nkondo ya anthu akumpoto kuti zinthu zisinthe. Koma vuto ndili mozi kuno kumpoto anthu ife sitimakondana iyayi. Tamvana kunkono simngawina nkono mtapita osagwirizana. Na simngapita mainform osiyana ndikuyembekeza kuti mkawina nkondo iyayi. Ku parliament mukati muone Northern Region apo mmaona chipani china ana kumpoto okaoka amakambana ku parliament konkuja akamlepo akati ayankule wina kumpoto akususa chifukwa choti kuteteza nsusu wa chipani chake. Aeremia kati ankule wina kususa zimenezi zikuyenera kuta. Tikafuna kuti tipite kunkondo tikawine tigwirizane tikondane. Tikumvana? Now ufuru ndi chitukuko ndi ufuru. Sitimadi ya ufuru koma chitukuko eti. Now ndikuze nmomaliza nditere. Babarivane, if we want to develop the Northern Region, we cannot blame the center, we cannot blame the south, we should blame ourselves. Tikumvana? We should not expect anyone to come and develop Northern Region if we, the Northerners, are not working hard. Anzato amentu kuwaganzira na oso andi mafuto kwao. Sindi kura regionalism yana openga makanizwa ziti regionalism. No. Chitukuko is a group right, collective right, pama ufuru. We have to unite for us to demand national development. Denga mufuna chitukuko. Perekan ma MP onse akara Afford. Kuti akamapita parliament azipita ni makanizo amozi oti atukure mpoto. Mundimva? Isi ndikuyankura pano ndikapita kumwera ndikankura chimozi mozi ndikauza andu akumwera kuti gwinizanani
mutukule Southern Region. Izi ndikuyankhula pano ndikapita ku Central Region ndikauza anthu wa Central Region kwilizanani mutukule Central Region. That's why ife tikunena kuti federal system ndi solution ya mavuto athu. Chifukwa mavuto athu akwina kutovedwa ndifeyo tili pano. Tambana tinena kuti ndare zomadana si chitukuko, ndare za ufiti si chitukuko, ndare kuno ku Malawi zikuyenera zobweresa chitukuko pasogoro. Andi muntu mmozi ina amene ndamuona amene andi masompenya ndi president watu wa Ford. Andi nikupempani tieni tigwirane manja tipange support comrade Enoch Kamzingeni Chiana kuti sinde Malawi. Ambuya akudaliseni. Zikomo. Zika matele tele tele